Nine. ano mo, side mo. Push ka. Push ka talaga, go. Okay, again. Yung side mo. Go. Okay, higher pa, higher. 10. Yun. Okay, Wala na. Wala na sa tingin mo. okay, go. Tingin ka sa akin. Tingin mo sa partner mo. Tapos one. Yan. Go. Go. Lean. Again. Face foot. Panic na ako. Bounce. Tumalun na ako sa akin. Sige, side mo lang body mo. Okay. Ready. Ready. Bounce. Malapit si coach. Angat Ayan. mo, hands mo. Binabangga mo Go na. side. Out in. Outside mo. In. Do again. Go. Side. Set mo yung body mo. Side. Nakatingin na lang. Go. Bubuhat ako nito. Ready, last one. Go. Again. Bounce. Bounce. Your feet. Bounce. Go. Okay. Ayusin mo yung ano nga, yung side mo. Ayusin mo yung side mo. Change foot. Bounce. Go. Go up. Okay. Okay. Coach, wala na si coach. Okay. Ready, go up. Line, line, line.